Jatana point kaham tekhunumka hang Vishnu Jamatia. Okay, ani welcome Vishnu Jamatia YouTube channel lo lamsobo sini dara mai bawa Sachindra Debbarma. Poila Hyderabad Telangana state o Tiprasa Thansa Hyderabad kaisa poila sekang group Songsa laimani ba group suna laimani Tiprasa no butu khalene hene ke boni bising tini kok thaisa thaini singlainai tini jadara poila sekang temano wan sogoi bo noro group no Songsa khabon kisa saikna ro ke balain sana hambai sini TAKHUK bisno no tini chini Hyderabad Thansa group no Songsa mun kok no san bagai joraman bagai PHAI hambai tai JOTO nai tongnai rong TAKHUK tai bukhuk jongmani khakjangma sibai tai hambai afaro poila sing khurungma hangkai sini TAKHUK chairman sini BISI Debbarma bawa yang para gana haipano kedekma din logi malaya tongmani pore hangkai TAKHUK sini angko tamuskan Raju Koloi bawa dang room gana tonglai o jaga hangkai salsa Raju Koloi phaikya dara phaidi sing o jaga sini Tiprasa ni bisingtei kaisa group khuloglaina sing mane khoroksa tai khoroksa subalaina bagai gabo to belai kaham kok hangkai sing sini BISI chairman hangkai sini Raju Koloi hangkai sini tai khoroksa tongo doyal hangkai sini TAKHUK Prakash songrok tabo sini TAKHUK iko tamuskan bi Raju Koloi tasin kok sama saya angko Omor sini TAKHUK Omor jomatia song tongo hingkai sing dead like salsa apro bojago NCC group sing malale sini JOTO sing kok rakya hingkai sing apro JOTO boro family sing je contact khaimani sing puila puro manja kajaga sini TAKHUK BISI sini chairman hingkai Raju Koloi kai sini iko doyal omhake sangmanja kha hingkai sing buini hawa tongai kam khai tongai ma sini TAKHUK Prakash first ni dino manjak malia omhake sing start like pula hingkai sing apro to nang teksa jora roisna temana wan sogoi ba bahaina wan sogoi o group khamani ba teman no group khamani nahar mutama sin nahar mongobono sing tabo o jagao kunpuro kulum kesang layo thailai thanglai inglayo hingko jorao sing nogrogoro holainani bagai sini phankrei sing yang rogono soglai rok mapayo hingkai sing buni arogo basa baro tonglayo sing hingka kun jaga basa baro norogo thikya hingkai tai tonas naya nondino boro khoroksa first time sini abo sin case manjangmani singapore group Songsaya ko sini nondino boro TAKHUK khoroksa hamyangui thikya apro sing tamungkha sing anogo tonan jorasmalia phatras tiklar roksiu ekdom tika tolao watoi temte waitong kaone dukhona ka singapore hingka aba hairungno tui sing future sing bahake sing khoroksa tai khoroksa korongoi JOTO sini Hyderabad tongnai Tiprasa rungno sing bahake thansa khlaiui khoroksa tai khoroksa no subai man sing romni tabuk sing Hyderabad to kaya pano sing 3-4 hajar hai barok tongo hingka sing judi jona khoksa ka suba kha hingka no khoroksa hamyangui tongmani takmo sing subai mano hingkai tabo oro thei tongkha buma buha TAKHUK bukhuk bini kwthei mwkhangma simpa nainama sungjagana hingka sing bahage no horo goroi man aborno tui sing wan sogoi haide sing thansa ka khoroksa tai khoroksa sing communication tonglaiui future ro sing bahake sing o jungjalong yak ni hoite katimano amti herno wan sogoi no sing group no Songsa kata ke tak to Songsa lai tongo no kaham solai tongo JOTO nugoi tongo yo ge oro ni bisingo tabo norok je suba so khali mani haya ke wak thiro ro holai mani bom hai process ti norok thiro ro holai ba mang thiro
Hyderabad thika ke Tiprasa roholai mani rok bahai bom thai rok process norok ni bahai process ti ke mangkati rok no roholai kisa sai puila furo sung belai no kosto mangkha puila roholai nani bahai ke kathi rohanai tamang nai abor do sin thani sung budi krei ingka hai pano sung first time mo tamang kha ang do first time manjang malia sin TAKHUK BISI sung manjaka anga puro som bono o jaga ukre ang raipuro thangjak apuro sin borok khorsa TAKHUK no thui honi khor mangkha abo yango Adilabad saito ombai komse kom aro thana hangka 4 ghonta lama nango sung car bai thana hangka sudi bus ro kawai thana hangka sung komse kom 7-8 ghonta nango aro kuthina re kainani abo he obostha hangka puro sini TAKHUK susil honi tongo yang jompu digini boro onek kosto mangkha hangka sini TAKHUK BISI bai bo horni bisingono thangka thangui kuthino aini tubute yang horung phaikha hangkai sungha puro kuthini basko bo jaga manai tamoni sung kuno pala manya hangka hai pano hangkai tamo kagos nang ta kuthi rohna hangkai abrok sung kun pala manya apro hangka abo hai englai mani yagolo truk trom ditabo ko ambulance bai kok saka angko ka hangka sung cargo tui rohna nei flight bai rohlai na nei nokni borok sa hangka rang rok nokni borok hoka kisa hangkai hakena sung kombe jeng mani apro 35,000 hai rok khoros angkana sini first time rohor mani hangkai apurno norok ni group ni bisingi 35,000 ke naw borok ni dog ni afro pai sin apro emon condition angkha sin group bo sung apro sung 20-30 jona hai puntu se kaya ko sana thanga hangka hangkai sung o 30-35,000 taka rang burun sung karinai aba hengi tongkha hangkai eprka sung tam khlaileka sini TAKHUK prokas hangkai sung apro cargo thangmakya cargo thangmani yagolo khai sung tamo kagos potro nang sung sajaka eprka tam makhakya sung apro sung siaba normal bahai rohnai khlaisiri hangkai rang rok sung nangai tamnai sung salakya hangkai komse kom 60-70,000 taka hai rang nango sung apro hangkai apro sini yago kwrui rang rok hangkai hai pano sini danondo yango engineer khainai borok bai sung kogrok sahoka hangkai abo hai keno sung kisa aini kisa yangni kisa ka sung kun mote kosto mosto ka 50-60,000 hai rok ungkhana hangkai taine mane ka sung kun mote apro waisa kuthi rohorka hangkai aboni yagolo hangkai sung tam khatai amakena khorosa amake thilemang thang tongkha hangkai sung tabo khai motamoti sini group o sung experience phaikya aro je cargo je tongnai sini cargo wala rok ngoinete sung contact number nakha je kuno thilai thanglai hangka sung tai osubida kwrui borno phone khaikya hangkai rang busuk nang ticket do up down nungui tongo busuk nang ma kuno saimiya kun puro 25,000 pan nang mano kun puro 35,000 nangai mano kun puro 40-50,000 taka nangai mano abo hai hangkai abo just flight ni dam simisi hangkai sung yango tabo gromde khoroksa thikya hangkai kun puro sung rang rok ni connection thikni hangkai sung horsa rok ma tono ka horsa rok tona thanga hangkai sung horsa on se busro rang maro 10-15,000 taka hai rok sung ayau kuthino esio tonan bagai sung rang rok maro aba hai rok kita bo jora 3 বছর রানিং তখনা 3 বছর রানিং চলে মনি বিসিং তাবো জরা মানকতে বুসুক জনা রক ওরা তিপা হাসতে ওরা হজাকা তা গ্রুপ নি বিসিতে মানি সাইমাঙ্গ জরতই তো 6-7 জন হাইদর নগস বইকা ke group ni bising tei bo haya soya lung sa khang ke suba lai humar le bo hai abo hangka bo hai sung tabo khorsa lumai phan tongkha hangkai group o sung message ma khainai sung group o message ma hangka no sung tam khlailai phade sung khoroksa tai khoroksa je mansak jotin suba lai hangka bo sini KWCHAR tongo hangkai bini screener mani yagolo sung tam khlailai je mansak baksa khakor bai 100 baksa 200 baksa 300
baksa 50 taka je mamani hingke baksa jora jora ke khatong phano mane online rang kri rok hangke do hori me rok haipano sungom haikeno 2000 3000 omhake bithi bamare chadro phano sung rang ro holayo hingke abono kare sung visit bo khayo thangai sini borok je manai rok ta thangai visit khai bini rugini condition butei abo hairok ta ganto taite sanamo sungo tabuk bo sini Hyderabad to tongnai rang bisingo kwbangma borok guru bo kwrwngjaya tongkho hayakaba saiman tudui bo guru bo kwrwngya baksa saibo manya hingke abo nang koni musungo sung o jaga 2-3 hajar borok tongthini bo sung jodi hajar kaisa pano jodi guru bo kwrwngwi tongkha hangkai 1000 borok sung jodi jono 100 taka khorokhe jono 200 taka khorokha hangkai sung kuthi masa par khainani kon byapar tabuk hingke sung tak jora je kuthi rohmani mane rang puisa takbo available ke sung mar horyako abon bugai ang koinen musungo joto sini Tiprasa Hyderabad tongnai rok please sung bai kwrwngdi guru bo joiningdi meeting brum brum manjak di hingke sung communication ko tong hangke nini jora phainai somoy ani bo jora phainai hingke sung jodi omhake communication ko tongya hingke sung future o omhaimang thanai sung bunga bo ha kwthwi mukhang naina musung bo nugyang bwkhayoknai abon bai request khlai ang jotono kwrwngdi sung komse kom 1000 2000 phano jodi sung kwrwngwi thanjak meeting brum brum sung komse kom jotono o jaga samungkhai tongnai borok haibano sung 2-3000 bisingo sung 500 jana borok buda sung meeting o manjak manglakba hingke sung tabo manli system kahainar laikha general group executive group hnai hingke sung je executive group o tongnai rok sini takhuk bisno songbai sung kha thonai salja sung samai tangkha sung executive o tongnai rok simpano sung 30-40 jana khlai sung select khlai sung executive o tongnai rok simpano sung manli fee 500 taka rok khorlai sung hadi sini phano rang tonglaiano omhai kwthwi hamya par probo chubalaina bagwi omtrok target nakha hingke general group sono hangkaba jona 100 phano rodi omhai sung tabuk decision nalaimanti truk tabuk sung yapri bwskango ahugui tongo abo haita oke belai hambai sini takhuk keba puila je group no Songsa oi toboi phainai tabo jora 3 bosor running cholai tongo belai ni kok kaham sawi thangka hingke last final o kisa kok salai sinai bosor burung sini Tipra hasteo agini raja ni Sri Siti ba hayakeba sini Tiprasa ni bagai hukumo ja TRING BISI KWTAL hi bosor burung no palai jagui tongmon mol burung no taklai bo hai Tiprasa Thansa Hyderabad group ni bisingtui taklai 21 December 2024 ni sal mario Hyderabad Telangana state o TRING BISI KWTAL kalainai moni bohai ko kisa clear ka sai karo bolai cha belai khatungmani kok abo ang takisa sa ko uklogo mathang bisinai okong nati actually sung Hyderabad tongnai Tiprasa rong ni bagai belai kapal kaham bahai ki hamale sini Telangana ni enggai sini Tripura state ni je tabuk sini Tripura state ni governor tongnai po Telangana ha state ni hingke bo saiman ka je Bisno ya bin tak sini Tripura state ni governor gai bo hangka tabuk sini Tripura ni ojaga Telangana ni si governor amhai hingke sung sini Tripura ha state o je ta governor tongnai bongkha Telangana ni bo salsa sungo Indra Senaredi sir bo sungo salsa invite khlaika bo oro mane Tripura ha state nungui joto tongnai borok oro kaisa group khajakni khanamani aborok bai malanen bagui bo musungjaka hingke afro tam khaika sungno oro sini gano Amirpet ni kaisa area tongo ajagao kaisa hall book khai bo sungmai malakha belai sung khatungka bo bai malai hingke sung afro bono KWCHAR kasar sin bagui Tripura bo bonrok Hyderabad to sung slamna musungo
Nation being Taniwo, some request like a माने memorandum of memorandum of Ka. Okay, Bobo Koshika, Gassum Balai Katonka, Gay, or local ne, Coizon are not able, some by Malerika. Upon some custom types, Habud Manka, Gabon Yakulonka Taboxine, Tripura Hasten and Gaitabo, Telangana and Governor Sin Bishnu Sarpayuka. Okay, Bobation Malayan Bugishai Toka, Gassum Zorabo Manka, Gabobo Sumbai Malay Balai, Kasarangzaka, Balai. No, excited. Kaya purakai semua bini kubai tu no kengka, noro Tripura ni job, nong ni festival wo kelai lagi. Omake thansa ke tongman nubi popele hamzak. Ke sengtai saput mangka, ke tahu bobo kanya ni musung jauh kelai lagi. Ke sengtai saput mangka, bini throw hoite wo seng kombes seng help manai. Ke tak seng 21 तारिख Desember 2024 seng jotono khat honai jak. Kaham ke seng TRING festival ono seng palanian bagai seng tiarang lai dong tabuk sakjora 99% tabuk jorte samo au jak के last final lo pun selainnya sini tak lai Hyderabad Telangana style jeng sini Tiprasa no tesek kung jogro lainnya hai ke sini mung no tesek saka kusukar lainnya bagai Tiprasa no tam KWCHAR namsu sini Tiprasa no माने चिनी तेलंगाना हो तोंगनाय बा हैदराबाद तेलंगाना स्टेट हो तोंगनाय है के चिनी तिप्रा स्टेट लोक नो तम सनान सु belai hambai ayah question kha bagai o ekdom ani live mani kothomaro muitumana o kok sungjaka kai belai nangmani kok sungka naidi sung o jaga o buini hawo sungma bui Debbarma area mol somnai sinia sin mukhang lukhan Nepal si hino okay abo hairno sungtabo truk ka bahike sungtabo TRING festival bo khlainai ge sungtabo TRING festival khlai tini o gobang ma oro local ni borok bo phainai manjaknai o maken sung truk sini kanmung sumung bo sung o jaga phunungnai sini cultural program rok sini mamita hojagiri lebang obormo sung phunungnai o maken sung truk sini mu sung phunugui thanai ta aw ke bele hambai kite kaise last abono no aini hai sini tak belai ne khatung khajang lai tongmani bisingo TRING bisi katal ni bagai mana chin Tiprasa rok no last digi sing KWCHAR laisino o KWCHAR mani bahai tam ke ningni bukhaw feeling tong abo KWCHAR nani bagai ba manjak phainani bagai kisa nini abo feeling no saikna baglesa sung tabo musungo sini tabo Bangalore, Chennai, engkai Kerala, engkai romde Delhi, omake gobang ma sini borok baksa poriwi tongnai baksa samungkai tongnai gobang ma borok tongo ang jotono request khlaio sini TTJS Thansa Hyderabad group ni bisingtei jotono phai manjak phaidi nongni thunani janani bagui sung byabostha khlainai swkangbar ya no advance sungma kisa information ready sini group o confirm phainai hingkai sung khoro bosuk borok phainai aborni bagui sung thuna chana rokni arrange khainani nango aboni bagui swkangbar ya information makhe belai hamo please ang request khayo jotono phai manjak phaidi asungno hambai ke tini joratoi asuk nung laisina ke ani thru toi ko ani bukhabai ang belai ne khatung jak ang wahaino chini Tiprasa no tesa sinemu sini patar hasteo pano sini sinemu no to bulai nani bagai sedu sini Tipra hasteo kaisa sini Tiprasa no sinemu mana ni abo haya sing patar hasteo sai to lai tonggo joto jekono ni state no ta Delhi Mumbai hundi Bangalore hundi amo hayo ta sai to lai chang ka sing first time sing opportunity ka hamma go apo sing Hyderabad Telangana go chini Tiprasa Thansa Hyderabad group ni bisingtei tini sing chini hukumo no phonongna ni bagai sing samai mankha ba sing opportunity ka hamma ka haini bagai ang laso abnon koine joto chini Tiprasa tongnai Hyderabad Telangana state 21 December 2024 ni sal maribo jeng
jotono koboknai khabai khokbai phai manjaknani bagui जों full night odino जों chini tongthok chathok musoimung musamung जों nailainai kok kaham kaham khlai salainai chini TTGS ni hoiteke जों lokorokno bahake subaiman hayakeba जों teisa chini samungno bahake teisa kusuk talangaiman TTGS no teisa जों belai nongo teisa kusuk ko talang thangani bagui जों chaitoklainai aporo khorok sa suba lai ba Telangana state ro jakono chini Tiprasa rok jodi কোনো এক কারণে অ্যাক্সিডেন্ট রোগ পাংখা বা লাগমা রোগ আর বেফोर थांखा के जों नव रok हलाय रok तेसा फान्डिं दो डेभलप खालायनि बागै जों जाय दलायनाय के जत्तनो कयनाय आव दिनो सालसा सुटि उते नागैफोरनो ताबो जरातै समय दंगो के जत्त जागानो जारा जे जागाफोरनो सामखाय तलांथों रक ताबो जरातैनो ताबो निसिमैनो इनफरमेशन रगय ओ सालसानि दिनो सुटि नागै नरक ओ तिरिं बिसि कतालनि सालो manjaknani bagui chaitok baidi abono ani kom khabai khokbai asungno tinini video nglaisina hinke da no bolai khokbai ula TTGS no songsonai no ang bolai no respect te khayo te chelo jotno ke hambai phonongka